İskenderun Teknik Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli oldu. Sayın Profesör Doktor Hasan Kaya'nın Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya'dan görevini teslim alan Dereli, yeni üniversitesinin yeni rektörü oldu. Mustafa Kemal Üniversitesi'ne bağlı İskenderun kampüsünün yeni kurulan İskenderun Teknik Üniversitesi'ne bağlanmasının ardından gerçekleştirilen törenle Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya'dan görevi devralan Profesör Doktor Türkay Dereli, devir teslim töreninde İskenderun'un altyapısının güçlü olduğunu ve üniversitenin bölgeye ciddi katkılar sağlayacağını sık sık vurguladı. İlkler zordur. İlk konuşmamız heyecanımızı bağışlayın. Öncelikle CV'nin son satırını okumayı unuttuğu İpek Hanım, evli ve 3 çocuk babası. Bu da önemli. CV'deki bence en önemli bir unsur. Bunu şunun için söylüyorum. Aile çok önemli. Dolayısıyla biz de burada şimdi bir aile olduk. Hepimiz böyle bir görev verildi. Kutsal bir görev olduğunu düşünüyorum. Zor bir görev olduğunu biliyoruz hepimiz. Sizin desteklerinizle birlikte, hep birlikte başarabileceğimize inanıyorum. Hiçbir şekilde tek başına bugüne kadar herhangi bir başarıldığını da ben görmedim. Dolayısıyla güzel, iyi bir ekip olduğunu ben burada biliyorum. Daha da gelişirsek, daha da büyütürsek bu halkayı İskenderun için, Türkiye için ve dünya için güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum ve inanıyorum. Bu inancım olduğu için bugün karşınızdayım. Verdiğiniz destek ve vereceğiniz destekler için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ben de tabii ki sözlerime başladım ama başlamadan önce de bir şey yapmak istersem. Öncelikle Sayın Rektörümüze çok teşekkür etmek istiyorum. Onun şahsında Mustafa Kemal Üniversitesi'ne. Biz bir doğum yaptık şu anda. Malum bilirsiniz ki doğumlar hep zordur. Mustafa Kemal Üniversitesi bizi doğurdu. Doğumlarda ben biraz bir tecrübe kazandım. 1987'de Orta Doğu Teknik Üniversitesi Gaziantep kampüsünde böyle bir doğumu yaşamıştık ve 30 veya 29 yıl boyunca bu doğumun nasıl gerçekleştiğini, bir bebeğin kundaktan nasıl kundaklandığını, sonra nasıl bir üniversite haline geldiğini az çok orada yaşayarak öğrenmiştim. Şimdi orada kazandığımız bir takım tecrübeleri mutlaka burada da daha da geliştirerek uygulamaya çalışacağız. Sancılıdır. Bu mutlaka bütün doğumlar sancılı olmuştur ama sonu hep güzel olmuştur. Bir bebek, bir çocuk, bir genç, bir gelecektir. Şimdi ben bunun çok önemli bir gelecek olduğunu düşünüyorum. Çok da uzatmayacağız. Sayın Rektörümüzün özür diliyorum yani bu konuda çünkü cenazemiz var. Allah rahmet eylesin. Hocamızla birlikte ben de altını çizmek istiyorum. Ülkemiz çok daha önemli. Şehitlerimiz çok daha önemli. Onların aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz ve ülkemizin en kısa zamanda bulunduğu bu durumdan tekrar çıkmasını ve daha güzel bir Türkiye için çalışacağımızı da burada belirtmek istiyorum. Burada çok potansiyeli olan bir yer İskenderun. Şöyle bir şey anlatayım size. Beni arayan, tebrik için arayan herkes şunu söyledi. Ben bunu hissettim. Şu anda üzerimize çok büyük bir ağır bir misyon yüklenmiştir. Vizyon konusunda bütün hocalarımızın burada ben bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Peki o zaman ne kalıyor? Bu vizyonu uygulama, bu vizyonu geliştirme. Bunu da başarabileceğimize inanıyorum. Ama tekrar ediyorum. El ele olursak, beraber olursak, birlikte olursak, en ufak bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kişinin emeğini harcayacak, boşa harcayacak bir dakikamız ya da bir kişinin emeğini almayacak bir lüksümüz yok. O lükste yaşayan bir ülke değiliz çünkü. Herkesten daha çok çalışmamız gerekiyor. Hedeflerimiz var. İskenderun'un hedefleri var. Türkiye'nin hedefleri var. Dolayısıyla bunu gerçekleştirmek için mutlaka dünyayla senkronize olarak eşgüdüm içerisinde bir üniversite olmaya çalışacağız. Ben bu konuda canla başla çalışacağımızı hep birlikte düşünüyorum, inanıyorum ve söz veriyorum. Ama şu soruya cevap vermemiz gerekiyor mutlaka. Nasıl bir üniversite istiyoruz?
Ve bu sorunun cevabını yalnızca tek başına biz vermeyeceğiz. İskenderun cevap verecek, Hatay cevap verecek, Türkiye cevap verecek. Hep birlikte öncelikle bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Ve bu uzun çok uzun değil ama belli bir süre mutlaka bu stratejileri belirleme adına. Belki ilk dönemlerde çok fazla bir aksiyonumuz olmayabilir ama bu kuluçka devresini en iyi şekilde geçirmemiz gerekiyor. Yeterli planlama yapmadan adımlar atarsak bunun çok da sağlıklı bir gelişmeye sebep olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Hep birlikte İskenderun'la, Türkiye'yle, Hatay'la, belki çevremizle, Gaziantep'le, Maraş'la, Antalya'yla, Alanya'yla, Konya'yla, Adana'ya ki özellikle bizim komşu vilayetlerimizde çok iyi bir sinerji yaratmamız gerekiyor. Mustafa Kemal Üniversitesi'nden Sayın Hocamızdan hiçbir şüphemiz yok. Kendisiyle görüştük. Bize her türlü desteği vereceğini söylüyor. İlk planda kent ve teknoloji transferi hususunda ciddi ortaklıklar yapmayı planlıyoruz inşallah. Allah nasip ederse. Güçlerimizle birleştirmemiz gerekiyor. Yalnız hani hep söylüyorum, şununla bitirmek istiyorum. Bana hiç kimse olumsuz bir şey söylemedi İskenderun hakkında. Şöyle, İskenderun Teknik Üniversitesi, hani o ilk bir izlenim vardır. O ilk bir algı vardır. Hemen hemen herkes, arkadaşlarımız, dostlarımız aradığında çok yakın mesai arkadaşlarından tutun, Türkiye'nin önüne gelen bilim adamları da aradı. Ben onlara bir şey söylemedim ama sizin şu misyonunuz var. Hakikaten ben ona inanıyorum. Bir ilçede kurulmuş, birçok ilden çok önde olabilir, birçok kategoride ilk üniversitelerden biriyiz. Bir şansımız 3 tane beraber doğum, bir doğum yapıldı şu anda. Bir şansımız da bu. Çünkü her zaman bir ranking yapma şansımız da olacak. Beraber işte bir şekilde başlamış olacağız. Ama kulvar farkları da var. Çünkü ben mesela biraz hakikaten de umduğumdan çok büyük çok güzel, çok büyük, çok da başarılı bir altyapı buldum burada. İşte biraz önce söyledim, 16.000'e yakın öğrenci, fakülteler, 90'a yakın öğretim üyesi. Baktığımız vakit doğan bebek de kilolu. Yani öyle cılız bir şey değil. Yani kilolu doğan bebeklerde işte bakımı ve ilgiyi çok daha fazla isterler. Hemen bitiriyorum Sayın Rektörüm. Biliyorum şeyler çok kısıtlı zamanımız. Dolayısıyla bakım çok istiyor. İskenderun'un yaşayanlarından, İskenderun'un önderlerinden, sanayicilerinden, halkından destek istiyoruz. Sizlerden destek istiyoruz. Hep birlikte bu yolculuğa çıktık inşallah, Allah mahcup etmez. O son sözümü tamamlayacak olursam hep bana şunu söylerler. Hocam, İskenderun Teknik Üniversitesi muhteşem bir isim. Bir kere markada hiçbir sorun yok. Kulağa tırmalamıyor. Bu olmalıydı. İskenderun için bu gerekliydi. Türkiye için muhteşem bir şey. Bunu kim düşündüyse onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bu üniversitenin buraya kadar gelip üniversite olmasına sebep olan buradaki fakültelerin, hocalarımızın hepsine çok teşekkür ediyoruz. Onların çabasıyla, onların yarattığı sinerjiyle oldu. Her kim bu üniversitenin kurulmasında emeğe geçmişse onlara da sonsuz teşekkürlerimizi söylüyoruz. Ama desteklerinin devamını da biliyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir şey. Bir odağı olan bir üniversite olarak kurulduk. Teknik üniversite. Üzerimize bir misyon yüklendi. Coğrafyasıyla, sanayisiyle, kültürüyle hiçbir misyon uyuşmazlığı ve çalışmazlığı yok. Ve herkes şunu söylüyor şu anda. Bizi radarlarına aldılar, takip ediyorlar. Bizden sonrakiler için bir örnek daha. 8. Teknik Üniversite olduk. Ama doğar doğmaz şu anda belli bir kalitemiz var. Öğretim üyesi ve öğrenci sayısı bakımından belki 4. İşte Karadeniz Teknik Üniversitesi malum biraz daha farklı bir formatı var. Gebze Teknik Üniversitesi yeni dönüştü. İşte Bursa Teknik ve Erzurum yeni kurulanlar ama alanımızda teknik üniversite konseptiyle malum yani 3 tane güzide üniversitemiz de var. Onlardan da öğrenecek çok şeyimiz var ama şunu söylüyorum. Taklit eden asla olmayacağız. Hiçbir üniversiteye benzeme gibi bir tarzımız olmayacak inşallah hep beraber. İnşallah kendine özgü. Öğrencinin, herkesin kendini
bulabileceği, kendini ifade edebileceği, kendi olan bir üniversite oluşturmaya çalışacağız. Çünkü bunun için her türlü şu anda yağ, un, şeker var ve bize yapmak gereken tek şey bu helvayı yapmak. Çok teşekkür ediyorum. Ben aynı zamanda tekrar özür diliyorum. Biz Hasan Hocam'la beraber şehit cenazesi için çıkmak durumundayız. Aslında kokteylde kalıp hepinize tek tek el sıkışmak istiyordum. Ama biz bilmiyorum daha önce salona girenler olmuş. Biz kapıda bekleyip tek tek karşılamak ve tanışmak istedik. Tek tek birimlerimize sizlere geleceğiz inşallah. Ama bize bir zaman tanımanızı rica ediyoruz. Çok teşekkürler. Başarılar. İskenderun'un adını taşıyan ve Akdeniz bölgesinin ilk teknik üniversitesi olma özelliğini taşıyan İskenderun Teknik Üniversitesi'nin yeni rektörü Dereli, İskenderun için, öğrenciler için ve dünya insanları için başarılı ekibimizin desteğiyle güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum dedi. Devir teslimi sırasında Doçent Doktor Sefa Ayhan Demirhan ve Yardımcı Doçent Doktor Mevlüt Gürlek üniversiteye isminin yazılı olduğu 2202 adet deniz kabuğundan yapılan logoyu rektörlüğe hediye etti. Tören sonrasında salonu dolduran konuklar kokteyle geçerken rektörler tebrikleri kabul ettiler. Birbirimize vereceğiz. Biraz da buraya bakarsanız. Çiçek paralarını Mustafa Kemal Üniversitesi rektörümüz verdi. Onu da söyleyeyim. Hocam biraz da buraya bakarsanız. Hocam, vermemiz gerekiyor. Değiştireceğiz. Birbirine karıştık. Birbirine karıştık. Bu sürpriz oldu bizim için. Evet. Neden gelmiş? Çok teşekkür ederim. Kim yaptı? Evet, bu yapan öncülük eden hocamız da gelebilir. Yarut Hocam neredesin? Sefa Bey. Pandeminin hazırlanmasında emeği geçen Doçent Doktor Sefa Ayhan Demirhan ve Yardımcı Doçent Doktor Mevlüt Gürlek'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biraz bilgi verirseniz bununla ilgili olarak basından gelen arkadaşlarımızla bilgi sahibi oluşur. Kaç tane şey var? Hocam çalışma diye bir şey söylüyoruz. Denizli'deki müstakil arkadaşların yardımıyla yaptık bunu. 7200 adet kabuk kullandık. 1,5 ay süreyle günde 3 saatler süren çalışmayla bitti. Çok teşekkür ederiz. Hocam büyük bir emek verilmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bize verdiğiniz destek için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bundan sonra da devamını diliyoruz. Yeni binamıza giriş açarsa. Tam da böyle bir şey düşünüyoruz. Hadi bakalım.